Kev pov khib nyiab ua dog ua dig rau tom tej ntu phab ntu kev uas tsis yog qhov chaw lawv zwm tseg, yog thaum cov tub saib xyuas lawv ntes tau lawm yuav raug nplua raws li txoj kev cai uas tsoom nom tswv nyob rau hauv xeev Tuam Ceeb Vees Cas lawv tau teev tseg cia. Nyob zoo txog rau ib tsoom saib thiab cov mloog sawv daws, ntawm no kuv Suab Hmoob News zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus tig rov qab los mus mloog kev tham xov xwm nrog rau kuv nyob rau zaj no thiab. Tuaj sib ntsib nyob rau hnub no yog hnub tim 1 yim hli ntuj xyoo 2025 los yog hnub vas xuv rau hnub no lawm. Hnub no kuj yog xiab xya ntawm lub cuaj hli Hmoob. Lub sij hawm kuj yog khiav ceev kawg nkaus li rau peb sawv daws txoj kev ua neej nyob. Txawm li cas los xij peem, vam thiab cia siab hais tias cov phooj ywg txhua leej txhua tus nej tseem ntsib txoj kev noj qab nyob zoo li qub xwb. Txhawm rau qhov tsis pub kom nkim lub sij hawm ua ntej peb yuav mus mloog kev tham xov xwm txuas ntxiv rau tom ntej, thov kom ib tsoom saib uas tab tom koom mloog nyob rau lub sij hawm no ho pab nias like nias share los yog nias subscribe pub rau peb Suab Hmoob News no thiab. Txhawm rau qhov kom peb tso xov xwm nyob rau tom ntej no nej thiaj li tau nrog peb tau mloog thiab paub ua ke. Nyob rau zaj no yuav rov qab coj peb los mus tham taug qab txog qhov teeb meem ntawm kev pov khib nyiab nyob rau hauv lub nroog xeev Tuam Ceeb Vees Cas dua. Ua ntej ntawd kuv kuj tau muab tham ua ib daim video tso cia los mus lawm thiab. Yog cov phooj ywg tsoom saib sawv daws leej twg ho tsis tau paub los yog tsis tau nrog mloog no los kuj twb yeem mus tshawb saib raws li daim duab kuv tso peb pom ntawm no kom peb sawv daws ho nkag siab txog. Tom qab txoj kev tshaj tawm los ntawm tsoom nom tswv nyob rau hauv xeev Tuam Ceeb Vees Cas hais txog txoj kev nplua nyiaj cov tib neeg uas nyiag mus pov khib nyiab ua dog ua dig rau tom tej. Tshwj xeeb tshaj plaws yog ncua kev txiav tshiab txij li ntawm lub zos Noom Phab Nyas mus rau lub zos Doo Nas Thoos thiab mus rau lub zos Doo Nas Xoj hauv nroog Xim Khoj Tab Npoos xeev Tuam Ceeb Vees Cas, uas yog puab rau sab tshav nyob hoom los yog xab nam npis xam kus Vaj Tais. Yog li no cov uas muaj feem xyuam saib xyuas txoj kev no lawv kuj tau tuaj mus zov ntes cov tib neeg uas tseem nyiag tuaj mus pov khib nyiab nyob rau qhov txhia chaw ntawm txoj kev li hais dhau los. Thiab tsis tas li ntawd xwb, lawv kuj tseem tau tuaj mus txhos paib txwv txiav nyob rau ntawm cov chaw txhua txhia qho uas cov tib neeg tau tuaj mus pov khib nyiab li hais dhau los no. Tab sis txawm cov muaj feem xyuam saib xyuas ncua kev li hais dhau los no lawv twb tau tuaj mus txhos paib txwv txiav nyob rau txhua txhia qhov chaw uas cov tib neeg lawv tuaj mus nyiag pov khib nyiab no lawm los zoo li kuj tseem muaj neeg los yog cov niam txiv laj mej pej xeem kuj tseem nyiag tuaj mus pov khib nyiab ua ntu zus nyob rau cov chaw li hais dhau los no ua ntu zus yam tsis tu ncua kiag li thiab. Yog li no nyob rau txoj kev txhos cov paib txwv txiav rau cov chaw pov khib nyiab uas lawv hais dhau los ntawd, lawv kuj tau sau qhia paub meej hais li no hais tias, tus neeg twg uas tseem nyiag tuaj mus pov khib nyiab txuas ntxiv thiab yog thaum lawv ntes tau lawm yuav raug nplua nyiaj txog li ntawm 10 mus txog rau 20 lab kij, lossis yog muab xam ua nyiaj dollar yuav raug li ntawm 460 mus txog rau 920 dollar. Txawm li ntawd lawm los cov tib neeg feem coob lawv kuj tseem tsis quav ntsej li thiab, lawv kuj tseem mus pov khib nyiab raws tej kev thiab tej ntug kev tas li ua ntu zus xwb. Feem ntau lawm yog cov tib neeg nyiag tuaj mus pov khib nyiab nyob rau cov chaw li hais dhau los no ntawm lub sij hawm yav sawv ntxov ntxov mus rau lub sij hawm tsaus ntuj, kom cov tib neeg saib xyuas ncua kev ntawm no lawv tsis txhob pom. Raws li ntawv xov xwm sau tseg, lawv kuj tau sau qhia hais tias muaj ib tug neeg kuj tseem tau hais ntxiv hais tias, peb yeej pom cov paib txhos txwv txiav kawg li, tiam sis tseem pom muaj neeg nqa khib nyiab tuaj mus pov tseg txhua hnub, lawv twb paub tias yuav raug nplua nyiaj los yeej tsis ntshai li. Yog li ntawd, txawm li cas los xij peem, tsoom nom tswv nyob rau hauv xeev Tuam Ceeb Vees Cas no lawv kuj tseem tab tom muaj kev sib txuas lus nrog rau cov tub ceev xwm hais txog qhov kev daws qhov teeb meem no. Yog li ntawd, txawm li cas los xij peem, cov tsoom fwv nyob rau hauv xeev Tuam Ceeb Vees Cas no lawv kuj tseem tab tom muaj kev sib txuas lus nrog rau cov tub ceev xwm, txhawm rau qhov npaj txhim kho kev tshuaj xyuas thiab txhawb kev nthuav qhia mus rau cov niam txiv laj mej pej xeem hais txog kev tu cev thiab saib xyuas ib puag ncig kom huv si. Yog li ntawd, qhov no kuj yog ib qho uas tseem ceeb kawg nkaus peb sawv daws txhua leej txhua tus yuav tau los sib koom tes txhawb nqa kom lub nroog xeev Tuam Ceeb Vees Cas no thiaj li nyob tau huv siab si, zoo nkauj thiab ua rau peb lub neej pem suab thiaj li yuav zoo tau mus lawm ib qib zuj zus. Yog li ntawd ib tsoom saib sawv daws, nyob rau tsab xov xwm no tsuas coj peb los tham xaus tso tseg rau qhov no xwb. Thaum koj twb tau saib thiab mloog tag lawm, ntseeg thiab cia siab hais tias koj yuav to taub txawm tsis ntau los yuav me ntsis thiab. Txawm li cas los xij peem, yog koj ho pom tau hais tias tsab xov xwm peb tham no kuj muaj nuj nqis kuj tseem ceeb thiab no los ho pab muab share xa mus rau tus neeg koj paub, tus neeg uas txheeb ze koj tau nrog koj mloog ua ke thiab txhawm rau qhov kom sawv daws thiaj li tau paub txog txoj kev txwv txiav kev pov khib nyiab khaub sw ua dog dig rau tom tej, kom peb thiaj li tsis ua raug los yog tsis yuam kev thiaj li tsis poob nyiaj poob txiaj rau tej kev li hais dhau los ntawd. Yog li ntawd thaum kawg no kuj muaj lus zoo siab thiab ua tsaug ntau kawg nkaus rau ib tsoom phooj ywg saib cov mloog hmov thiab tshua txhua leej txhua tus nej txoj kev pab txhawb nqa peb Suab Hmoob News los ua ntu zus yam tsis tu ncua. Yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj, thov sawv daws nyob zoo.